Dava kurumun saytında kararın bir payına rezolüţiya peydalandı. Onda sölener, ani isk Gagauziyada kanonun zapt edilmesinä ayırı çalışmak soylarına görä liţenziya durguduldu. Onda sölener, Komradın administrativ bürosunun iskını bildirmää Gagauziyanın erideki kanonunu ayırı çalışmak soylarına görä liţenziyanın çalışması için dä durgutmaa, söleniler Komradın apelyaţion palatasının rezolüţiyasında. Kanon Gagauziyada ayırı çalışmak soylarına görä liţenziya 2022-ci yıldan çalışêr. O 2000-ci yılda kabledildi. Kanonun kabledilmesi için kendi bakışını Halk Topluşunun deputatı ikinci çaarıştan İvan Topal açıkladı. Kanonu kablettiktän sora bizim predprinimatellerdä oldu taa kolay işlemää. Bän tutêrım aklımda, ozaman zapravkalar lääzımdı gitsinnär Kişinövdan, alsınnar oradan liţenziya. Türlü-türlü problemlär çıkardı, türlü korrupţionnıy shemalar ötedän onnara koyardılar, ani bu beterä bizdä açan kabledildi zakon, burada artık verilärdi liţenziyalar, burada kolay-kolay alardılar liţenziyaları da zapravkalarda vardı nicä розничную сеть, nicä demää, обеспечивать, satsınnar benzin, dizelnä toplivo. Avtonomiyanın ekonomika ilerlemesindä bakannıın eks başı Vitaliy Kürkçü sayêr, ani Gagauziyada kanon ayırı çalışmak soylarına görä liţenziya durguduldu politika beterinä. В Кишинёве не нравится, скорее всего, что Гагаузия Kişinöv beenmeer, ani Gagauziya kendi ekonomika agentlerinä veräbiler kolaylıı çalışmaa hem liţenziya edinmää. Функционировать, приобретать лицензию. Vitaliy Kürkçü belli eder, ani bu diil tek kanon, angısını dava kurumnarı durgudêrlar. Var olan kanon verärdi kolaylıı alış-verişlää hem başka soy koşullara da. Onnarın arasında kabel setilerin yayınnanması, turistik çalışması, tütünün, içkilerin, petrol malların satılması, soylu hayvannarın büüdülmesi satıla hem başka. Gagauziya deyni bu çok zor hem kötü çıkışlar. Para tarafından Gagauziyanın büceti yakın 700 bin leyä kaybedecek. Hem Gagauziya politik tarafından, ekonomik tarafından biraz sıkılacek. Bu, bän düşünerim, benimcä bu diil dooru. Bu kararı lääzım taa üüksek davada geeri çevirmää. Gagauziyada ayırı çalışmak soylarına kanonuna görä avtonomiyada 69 ekonomika agenti petrol mallarını satêr hem dokuz kabel setileri çalışêr. Onnar Rusiye kanallarını yayınnêêrlar. Bu da sebep oldu ona, ani kanonu durguttular, sayêr Baamsız jurnalistlerin merkezin başı Stepan Piron. Для того, чтобы их уничтожить, нужно, чтобы организации из Гагаузии получали лицензию. Rusiye kanallarını durgutmaa deyni Gagauziyadan çalışannar lääzım Kişinövda alsınnar istedii. Kişinövda sa Rusiye kanallarını zapt ettilär, te onun için dä onnar durguttular kanonu. Наши сейчас операторы, все, кто получал здесь лицензию, они должны сейчас бегать в Кишинёв. А в Кишинёв сразу, там условия очень чёткие. 2022-ci yılda Moldovada başladı çalışmaa kanon, angısı durgudêr Rusiye telekanalların yayınnanmasını. Ona görä dä 50% televizion yayınnarı da Evropa Birliindän lääzım gösterilsinnär. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.